Battle Non c'è spazio per i dilettanti Round 1 Fight Round 2 Fight K.O. Round 3 Fight Okay Fight FAKE A FAKE Ossè! KO You win Gotcha Revenge match Get ready for the next battle Round 1 Fight Perfect Round 2 Fight K.O. Round 3 Fight All set K.O. Final round Fight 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 Oh Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!